dalam kampung baparak juo lai dan tidur dan lalu namunnya tampan terbayang juo namunnya tampan terbayang juo Indah dan sangko rigo pipi sinanduang makan padi indah amu sangko caro iko pisau di saruang maluko ini Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ikut bukti ni ya. Matang Pinang tu bu. Dah ada apa Pinang pakai lagi. Tapi ada kecil bu. Masuk Tang Pinang Sabatang ibu payah lo urusan. Ambo nak ada batang Pinang do. Udah mangicik jo ambo mangari-ngari lo pakai golok lo bagai. Lo tak kajui mo. Ambo nak ada batang Pinang abu mimi ada batang Pinang. Bukti ni mantik bana. Batang Pinang Sabatang indak untuk mau bawa pulang aja bu. Untuk anak awak untuk meriahkan 17 Agustus. Ang pakak. Indak kerja ambo iyo yo kerja. Jadi ambo nak ada batang Pinang do. Antar kok kamu lambut yang diku ha. Otoba namo nanakan duang oi si parole tambangan mandang nanakan duang oi kayu arone dah tambangan padang adakan duang oi kayu aro kalau joy kone malintang hidup ya banse nanakan duang bakato urang nanawa urang nanakayo Bakato urang nanawa urang nanakayo Oi hujan ribu nanakan duang hujan dirimbola oi adam panjang nanakan dua manimbo jalan oi padang panjang nanakan dua manimbo jalan Oi susah hidup nanakan duang oi nanabanangko tibo di kawanan kanduang oi lega sanang tibo di kawanan kanduang oi lega sanang oi pariaman nanakan duang di bali yang arai oi malaku betah Pinang mu betabang Tidi nama nyuruh. Jadi mandeko nak lama dah tadi. Abak kau nang punyo, emak kau nang punyo. Jauh dari cecek nak Pinang tu dan pun dari itu nah. Kini lama-lama menyuruh orang mana Batang Pinang. Meminta izin kalian apa salah Awak berkawan dari dulu mati ni dan gara-gara Batang Pinang tu pula pecah perkawanan awak. Yang sembarang menuduh saya kau. Ambo di siku kau sejak tadi lah. Ndak ada ambo menyuruhnya Batang Pinang. Inyo minta kambo Batang Pinang. Ada Batang Pinang kecek inyo. Di para mimi ada. Iyo di para ambo. Tapi kan kau nan menyuruh Kalau ndak kau ndak mungkin inyo nak mana seorang do. Ndak ada ambo menyuruhnya Batang Pinang mana Batang Pinang terus. Inyo kemarin ke tempat ambo. Batang inyo minta Batang Pinang. Ndak ada ambo Batang Pinang do kecek ambo. Minta kami mimi dulu kecek ambo. Indak minta donya tabang saya. Ambo kesalahan. Kan kalera kaca kau nak mere. Indak ada bibir uncuang kau kita tanduk kita bakawan. Apa cakap ambo lu kelera kacan? Gara-gara Batang Pinang tu. Usuh tu bana nama ngecek kambo bahwa kau nama nyuruh mana bang Batang Pinang ambo. Manga nak Batang Pinang kau suruh. Pusaku abak kau banyak, pusaku ambo lu kau apaan? Indak nutak kau sete lah dia. Satu mau menyuruh usuh tu Romi. Mana bang Batang Pinang kau? Kalera usuh tu nak. Indah adi sangko nema oi la rigo pipi isinan duang nanakan duang oi la makan padi Indah ambo sangko doyen oi kasa doiko kawan biaso nanien oi manukai nanti bilai nanakan duang oi pina panu di bilai lalu nanakan duang oi kapucuanyo di kaya ya banana tampan oi kota namu kabela hari nanakan duang oi de nana punyo ada kau lihat ibu timo de itu kau jadi ibu lah tiga kini awak badendang se baru mangawak kai ibu ati gadah se tiwak tu jadi ya se lenyo padia se lenyo tu bah gini embo salah sia salah dah enggak ada mak salah tu dah Ngalah mak salah kan? Tu sia usuh kalera kau salah.
Minta kami milo kita mau tabang aja. Di zona kelera tu mama. Dia lah mau cari nyong su tau. Iya, cari dulu. Lihat nak tanang lo nyong mimi ku. Iya. Ulang lagu sekali lagi. Oi hujan ribu inana kandung hujan dirimu zaman akin kandung oi karang putih ki zaman akin kandung oi karang putih Allah barabu ini yana sayang ajo ibu badan ajo tampan anak kandung oi kota buli katamu jo tampan deh anak kota buli sambung lah dek kalian Nak pandai ambo lagu tu dong mak. Ambo kalau ada dendang nak pandai bodoh. Ai pati saluang anak kandung amui sarunai tibo di lawinani yenoi mangalombang tibo di lawinani yenoi mangalombang oi kota tampanan yen oi nana mamulai indah kambodo yen oi rindu surang indah kambodo yen oi rindu surang Mati wak dia mak. Awak adik kau yen Rancak lah mak. itu lagi dah mau perumahan dak kau Kau rancak sarang dah nyo dak mak. ambu kau nak mau namu berendang taruh yen yen Rancak mana? Boleh jadi api awak. Raja hadis tua anak kandung oi makan padi di sari tinggal anak kandung oi bulan lainnya di sari tinggal anak kandung oi bulan lainnya kasih abajo ajo tampan oi kota jadi sia manyimpanan kandung oi bangkal lainnya sia manyimpanan kandung oi bangkal lainnya Indak basyaronyo kawa, indak minta izin, minta bantabang sih. Mak ang wala punyo, abba ang wala punyo, nini ang wala punyo. Banat ya. Indak lo ngaku do, mengaku panuh tan sini. Kali lah, kamu mau sampai kan nenek moyang mo soalnya. Bukecian, pandai-pandai sih mengaku. Dahil lah kamu coba tanam. Setitik palu agak jiat ada coba tanam. Dah kau kah? Kecil-kecil seorang. Udah sama ngecek adik-adik aja. Le tahu dah para awak Batang Pinang tu dah. Batang Pinang na itu tu lama saya tu ada ditabang dari si Yusuf tu nyo. Nyo sekali lo si Tini yang menyuruh. Siapa bang? Oh so nyo tabang nyo suruh ada si Tini tu ha. Nak kasaki hati dah. Abak apa nyo kalau emak kalau punya nenek moyang kalau punya. Ambak dah udah enam lu tu ketek tu. Lain mula tahu ngocok kampung menanam. Kau lu nak berunggut-unggut. Tandu awak barang kampung, tandu kau lah gadang. Cuba lah murati je pedia lah Batang Pinang tu. Jangan jadi masalah lo. Kau tahu nak Batang Pinang tu ambo nak bang. Ambo nanam. Jadi mangalo kau nak dibuat. Cuba lah induk manual dah kau tu gitu. Alambo induk dah, alambo manuangkan. Tapi kalau senemen tabang-tabang itu nak jadi masalah dah. Bukan masalah ikhlas, merelakan. Itu biasa tu dah. Itu kan masalah 17 Agustus. Silakan. Nandak lama tu indak mengecek dah. Main tabang-tabang saja. Itu nak beberan. Kalau itu jangan nak. Jadi kalau kesalahan ini tak itu tu kan mengalup harus diulang-ulang. Alu berungut-ungut ya awak. Tu awak lu ndak seru lah di rumah kau. Aku kan nak merungut kau dah mengalam bo dah berangan. Lu mengat rumah kau berungut kau. Apa yang berungut di rumah kau di mana berungut ada tengah jalan tu merungut. Untuk orang gilo merungut tengah jalan tujuh dah. Saya mau gilo. Telingu mau pakak lo deh. Berungut ndak di rumah saya dah. Kau pasirian seluruh orang kau. Ini ndak selesai. Ini mau nyuruh tabang. Pak RW ndak kokoh main tabang saya. Ambo dah memang main tabang dah. Tapi itu sesuai kenyataan dah. Ubu tak pernah mengecek di luar kenyataan dah. Di luar kenyataan tu fitnah namanya. Iko naniyo namo kecek naniyo namo pasirian. Bela lah ambo sakit dah. Udah dari dulu dari dunia tak kambang alun pernah membela ambo lah. Buang lah. Kau ketik diajar kadang kurang ajar. Kau tak mau diajar, tak mau diarahan kau tu. Cik bumbuang dan tanturinya. Pai udah lep lah. Ambil sama kapal ambo jo. Besok Batang Pinang udah nyambil. Tahu dah. Pinang udah tu mana nyambil ni dah. Ini kau rendah saya Batang Pinang sama Batang tu. Kan Batang Pinang nanya tabano. Kena Pinang kau ni panjang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah. Dari bukit tarik ke gunung. Awak malintih di tengah sawah. Iya. Manalah malintang Nampak taman luang. Bantu pejabat punya banyak masalah. Aduh masalah mereka bukan duan di tempat. Oi, ada bawa kaduan, Pak. Jangan belok. Bandaro. Kadang-kadang malih dan bersebut dengan malintang. Betul. Setiap bersebut
masalah. Ya. Setiap bosobok masalah. Bosobok li masalah. Ya. Waktu inyo senang punya masalah. Ilu lah. Kalau sini pun masalah seketik doh. Seketik. Tapi dek bini dia kadang aku ngah. Oh, sudah. Ha. Lain seketik tapi kadang. Dek orang rumahku kadang jadi ya. Iya. Coba bayang. Bayang, Pan. Pak RW tadi Ah. nyopai meminta batang pinang. Ah. Ini. Ah, Kecil ini ndak ada ambo batang pinang do PRW. Ya. Batang pinang banyak sampai mimi yo. Ya. ah. Dek Pak RW ku nak kurang ajar aku yo ndak minta do. Amete-mete bini mu. Bini mu ku nyumpa serang kakak kalimat kau kurang. Masuk si Pak RW tu ndak selesai. Ya. Batang pinang main tabang deh, main rampok deh. Ikut lah. Tidak kacau. Oi Malintang. Batang pinang sabatang. Ya. Lah, digunakan untuk kepentingan bersama. Lupanya minta izin. Itu kan maafkan selah. Iya. Kecuali untuk dirinya. Iya, Itu kan itulah. untuk Basamo. Basamo. Apalagi ikut kegiatan sekali setahun. Memperingati kemerdekaan. Awak, ya, harus berpikir, Iya. berpedoman, batu tema yang sedang dibuat ini kuat. Tema kemerdekaan awak. Pulih lebih cepat, Ya. bangkit lebih kuat. Jangan masalah-masalah senang kali sampaian. Bersyukurlah Iya. Malintang bisa Betul. menyumbang. Bandaro saya Kalau- minta sumbangan dan itu pitih dah. Kalau terkait itu kalimat tampan, agak binimu kecil tampan, inyo ndak mau mengerti. Amu lah pasal mengecek inyo. Tempat yang kecil. Lo betul. Aden, nyupahan banget orang mengecek demi Malintang tu Ada mau dah. Wala wawayo. Ayo bini tunggu bini. Elok-elok apa nak kecek kami ni? Elok. Jadi tu mau tungguan lu. Alah mau cuba benda elok. Alah mau cuba mau merayu-rayu mau papa-papa. Sayang You nak sayang. mengerti dah? Mengarang. Lebih percaya Bandaro. Ah. Malintang kau mau apa de marayu bini ya? Ayo. Nanti ada Bandaro Kau. Bisa pengumuman kepada orang dan pidato selo. Ya. Masyarakat hadirin sekalian. Ah. Sekarang kita lomba panjat batang pinang. Batang pinang yang Malintang. dipanjat ini adalah kepunyaan Malintang yang Ah. ditabang Ya. tanpa minta izin Ah. dan orang rumahnya berang-berang.